elle est massivement présente. Elle est la plus vivante et la plus noire. Au milieu de cette foule consumée, entre tous ces hommes pauvrement recueillis, ces femmes sauvages, ces enfants mornes, unis à l'ombre d'un théâtre froid, où tous sont venus voir d'autres hommes mourir. D'autres femmes, d'autres enfants, mourir encore. Ses cheveux ont l'éclat de la peau, ses yeux brillent comme des scarabées, ses genoux remuent une larve élémentaire qui roule, roule sur la peluche cramoisie. L'or éteint les taches de charbon, le grain bestial jaillit hors du fauteuil au contact habituel de ses jambes. Elle sait bien que la salive d'un verre gaine jusqu'en haut ses cuisses nues, et son manteau de faux léopard exhale une atmosphère de bouc. Danse aussi des mouches roses comme alentour de la digitale pourpre, vénéneuse et seule entre les seins de la forêt. Sa croupe est trop large pour une femelle de l'homme. Quel bras pourrait la ceindre? Quel poing pourrait la battre? À quel jeu la plier? Par quel ressort de gomme? Sur quel velours grinçant? Quelle fourrure musquée? Devant quel miroir blême? Quel mot la prêterait enfin au bout de l'homme? Riant, elle s'émeut d'une sueur chevaline. Et son rire est un trophée de boucherie. Nourrie de cendres, elle se sait carnivore. L'obscur l'épanouit.